avanzar en la vida, que nos cuesta hacer las cosas, y detrás de cada uno de este microemprendimiento o de cada una de estas ayudas urgentes seguramente que hay sueños personales, que ustedes quieren que les vaya mejor en la vida, quieren que sus hijos vivan mejor, y créanme que para nosotros es un orgullo poder ayudarlos y construir junto con ustedes un Castelli distinto. Ese es nuestro objetivo, por eso nos viajamos, gestionamos. Nosotros, le decía ayer a Eugenia y a su equipo que nos juntamos a charlar, cuando empezamos a estar acá en la municipalidad había una asistente social, una sola, que hacía todo, que era Anita Espelé, que no sé si está por acá, estaba, que hacía todo, hacía lo poco que se hacía, porque lo único que se ayudaba era con lo que podía ayudar la municipalidad con recursos propios, que eran muy pocos, y no se gestionaban los distintos ministerios todas estas cosas. Y la verdad, les digo la verdad, ya ni sé cuántas asistentes sociales tenemos, pero créanme que son, no sé, más de 10, que están trabajando en el hospital, con la medicación, que están trabajando en hacer microemprendimientos, en tratar de que los jóvenes tengan capacitación, en un primer empleo con las cooperativas. Así que créanme que para nosotros es una alegría porque sentimos que estamos cumpliendo el objetivo. Es muy frustrante cuando viene gente y uno la escucha y no puede ayudarla, porque no tiene recursos, porque no genera recursos. Es muy triste eso, así que cuando uno tiene capacidad de respuesta es, la verdad, que motivante para seguir trabajando. Nos pasó que entregamos hace una semana y media 30 ayudas urgentes y microemprendimientos, y a la otra semana vinieron 50 personas a anotarse. Y son 50 personas que hay que atenderlas, hay que llenar un formulario, hay que anotarlas. Pero para nosotros, a pesar del esfuerzo y la dedicación que hay que ponerle, es un gusto y no renegamos que vengan 50, porque si ustedes vienen, quiere decir que encuentran una respuesta y que encuentran una solución y que encuentran un acompañamiento a sus problemas. La verdad que nos preocuparía que no venga nadie. Así que para finalizar les quiero decir algo muy importante también, que esto tiene 3 etapas. Una etapa que es donde ustedes vienen a anotarse con la ilusión de tener o herramientas para poder trabajar o una mejora en sus casas con muebles, con colchones, con chapas que damos a través de las ayudas urgentes. En esa primera etapa está Eugenia también con su equipo, que es la que los recepciona, la que los recibe, la que llena los formularios, la que les explica de qué se trata esto. Y luego viene una segunda etapa que es muy importante, que es la decisión política de la Presidenta de la Nación de continuar con esto. Porque esto, si no fuese por la decisión política de una presidenta, no existiría. Porque esto se financia con recursos nacionales. Y se los quiero decir porque es la verdad. Yo les mentiría si les diría que esto es gracias al intendente o gracias al equipo de desarrollo social. Es en parte, porque nosotros podemos pedir cosas como piden ustedes, pero si no nos devuelven con hechos esos pedidos, difícilmente nosotros hoy podríamos estar ayudándoles a ustedes. Y una tercera etapa que es fundamental, y yo se los pido de corazón, es que el que va a recibir herramientas las use, que trabaje, que nosotros podemos seguir acompañándolo, que le podemos hacer el monotributo social, que podemos ver la forma de cómo podemos interactuar desde el municipio para seguir acompañándolos en sus necesidades, para que se puedan incorporar a la economía formal, y siempre van a tener las puertas abiertas para escucharlos. Y los que reciben las ayudas urgentes, que la usen para mejorar su casa, porque a uno también le duele muchas veces que en la calle se comente que uno cuando da las cosas las vende o las rifan o no sé qué hacen, y la verdad que por unos pocos que hacen eso nos meten a todos en la bolsa y pareciera que toda la gente que recibe cosas las vende o las comercializa, y eso no es verdad. Yo estoy convencido que la gran mayoría, la inmensa mayoría de la gente que recibe las cosas las aprovecha y las usa. Así que ojalá que les pueda ser útil esto para el que trabaja o la madre que está esperando una mejora para su casa, que le pueda ser útil y que sigamos trabajando juntos, porque nosotros no solo queremos mejorar la situación de su familia, sino también queremos mejorar nuestro pueblo. Y un pueblo no puede mejorar
si las familias están mal. Así que vamos a seguir trabajando, les pido que nos acompañen, y a los que no recibieron el microemprendimiento o la ayuda urgente, que tengan paciencia, que desde que empezamos con esto, que yo me acuerdo que estaba en el Consejo Deliberante, ya vamos superando los 150 microemprendimientos, que en dinero es muchísimo dinero, es más de 1,5 millones de pesos que hemos volcado a las familias de Castelli que no tenían trabajo, o que tenían un trabajo y no tenían las herramientas para poder hacerlo. Así que les pido que nos sigan acompañando, que no tengo dudas que vamos a seguir construyendo un pueblo mejor, y desde esta gestión siempre vamos a estar al lado de los que más necesitan y vamos a estar ayudando a las familias que están en situación de vulnerabilidad antes que a ningún otro. Así que muchas gracias, una alegría compartir este momento con ustedes, que les podamos ser útiles, que los podamos ayudar, y vamos a seguir viéndonos y trabajando para que cada día estemos mejor. Muchas gracias.